fek zwenn nou la bomaten, ou fek met ou televizyon on, ou zwenn nou dan topik konversasyon. E mon pou dir ou bonzour pour ankor enn fwa. E parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan Mardi, normalman dan Mardi nou tret en size lasante. E ozordi se sa ki nou pou fer. E ozordi topik ki nou pe koz lo la, se COVID Public Health Measures in Force. E pour ed mwan fer sa la bomaten, nou koz avek Msye Georges Madeleine, ki Director Health Promotion Unit dan Minister Lasante. Nou pou koz en pti pe lo bann mezir ki pe ganny met an fors lo COVID Public Health. E vwala ki Georges pou fer la bomaten. E parey mon ti'n dir, ou kapab dyalog avek nou pour la bomaten. Msye Madeleine, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Anform? Full byen, parey labitid. Mon kontan, full anform. Dan Mardi, bann zofisye lasante, ki dokter, ki nenport ki vin la, zot anform, konmsi etan donnen ki zot frontline workers. Yeah, yeah. Mon kontan zot dir zot byen. Sure. E Georges, zisteman, nou dir nou pou koz en pti pe lo sa bann mezir ki pe ganny met an fors, bann COVID Public Health. Me selman avan tou sa, annou zis al en pti pe par an aryer, akoz nou'n ganny en an depi ler COVID in met son lipye isi Sesel, e i krwar i dan paradi, i pa anvi ale, i paret, i pa pe al konmela osi, zis annou retourn en pti pe an aryer. Annou koz en pti pe lo COVID menm, konmsi. Yeah. Me selman zis pour posibleman petet met COVID-19 an perspektiv. COVID-19 i en coronavirus, e dan lafanmir coronavirus, i annan thousand of them. OK? So, i pa neseserman premye fwa ki en coronavirus i mutate e i konmans afekte imen. Akoz in koze oparavan, bann cold, bann flu, me selman that was like a normal flu ki dimoun ti pe gannyen, e nou pa ti pou neseserman port latansyon lo li. Egzakteman. So, sa COVID-19, li in vini parey nou'n ganny konpran, in Desanm 2019. E letan ki li in vini, se pour sa rezon ki nou'n nonm li COVID-19, in ganny batize ek sa non. E li in kapab met soule latansyon lo li, akoz sa bann sentonm, sa bann konplikasyon ki i koze, e ziska lanmor. Alright, so, posibleman petet zis pour fer dimoun osi konpran, pour dir sa bann viris i reste la avek nou, tou dilon i pou la, i pa pe al okenn par. So, COVID is going to stay with us. For a long time? For the rest of our life. OK? It's not going anywhere. I pou la. Napa fason ki nou pou kapab elimin li dan lemonn. The thing is, se ki nou, nou pou bezwen rod fason ki mannyer nou cohabit avek li. Konmsi zot deal avek li. OK? Yeah, egzakteman. E se sa letan ki nou, nou koz lo sa ki nou apel en nouvo normal. Savedir the old way of doing thing is gone. In fini. Nou pa pe kapab retourn lo la ankor. Konpran? Nou pou bezwen, nou prezan adapte e rod fason ki mannyer nou viv dan sa nouvo normal pour nou fer sir ki COVID pa kapab annan en lenpak lo nou lasante. George, lamazorite, mon pou dir, lamazorite nou isi Sesel, nou ganny li sa, nou konpran li sa, me selman i annan en pti minorite ki pa pe ganny li. Tou le Dimans, tou every weekend, la, i annan sa gran weekend ki pe vini la, ou zis pas lo lans, oubyen pas dan en landrwa, ou al laboutik, ou al keksoz, ou pou vwar sa pti dimoun ki napa en zorey pour lekout, zot pa atantiv. I vre sa, akoz nou osi, nou'n remarke pour dir dimoun posibleman petet ki zot trouve pour dir petet lapolis i annan en prezans lo lans. Zot tant pour zot pran zot transpor e zot mont dan bwa. Zot asize dan bor en semen, kat, senk, sis zot, avek en boutey wiski, e se la kot zot fer sa menm aktivite ki zot ti pou fer lo lans. Zot sorti lo lans, OK, zot sorti lo lans, zot mont anler dan bwa. Konpran? So, basically, sa ki dimoun i devret konpran, se ki nou letan ki nou ti met sa bann lord lasante piblik, nou ti fer li pour nou kapab protez popilasyon. Nou pa ti met sa pour nou pini personn. Se akoz ki dan tou bann pei lemonn kot COVID in, e COVID in ariv partou dan lemonn antye. Alright? So, i fer ki letan ki ou pou regard sa bann mezir, i la pour protez lasante piblik. I pa la pour akoz Minister Lasante i anvi enpoz serten restriksyon lo dimoun, OK, and everything, akoz these are the measures ki'n ganny prouve pour kapab anpes transmisyon COVID. And it works. Si nou met li an pratik, i marse. Se sa rezon ki nou'n dir avek dimoun koumsa pour dir, be, ou bezwen sey fer mannyer pour ou kapab tenir ou distans, la nou de nou annan plis ki 2 met distans. Egzakteman. Alright? Akoz ki nou dir tenir ou distans? Se akoz ki si an konparezon, dizon la pour lemoman, dizon la kot ou asize, Carol, ou eternen, menm kanmenm si ou napa en mask, sa bann pti gout delo ki sorti dan ou nennen, i pa kapab al en distans plis ki 1 met. I pou bezwen tonm la lo latab. You understand? OK? So ki vedir ki dan serten kote, i pa pou kapab arive ziska kot mwan. Ou war? Se pour sa rezon ki nou dir sa distans, OK, 2 met, oubyen 1 met. E si ou pa kapab tenir sa distans, si ou pa kapab tenir sa distans, e ou santi pour dir ou pa pe kapab distans ou avek dimoun, dan lafoul or whatever, then ou met en mask. Savedir, si ou annan en mask lo ou figir e ou eternen, ou capture tou sa keksoz ki sorti dan ou nennen, dan ou mask. Ou war? E mwan osi, etandone ki si i annan dizon ki escape en pti pe par anler or whatever, OK, mwan osi mon annan en mask. Then i vedir ki i anpes mwan gannyen. Akoz sa ki dimoun i devret konpran, se ki fodre pa ki zanmen nou bliye pour dir COVID, lafason ki mannyer i antre dan ou lekor, i swa par ou nennen, swa par ou labous, swa par ou lizye. E sa trwa keksoz i konekte avek kanmarad. Se sa ki nou pa pe ganny li. E letan ki ou lizye in ekspoze avek sa bann keksoz, letan ki ou nennen in ekspoze avek sa bann keksoz, letan ki ou labous in ekspoze avek sa bann keksoz, sa bann droplet ki nou pe dir, ki sorti dan eternen, letan ki en dimoun i pou eternen lot kote, se sa ki pou anmenn COVID dan ou lekor. I napa lot fason ki COVID i antre dan ou lekor. You get me? OK? So, basically, se pour sa rezon ki nou pe dir avek dimoun met en mask. Dimoun i dir ou i fatige dan mask, i pran mask, i met anba nennen. Me letan ki ou'n fer mask antre anba ou nennen, ou'n kouver zis ou labous. Ou pa konnen si ou'n ganny ekspoze. Be, egzakteman, be, savedir, i still annan ou nennen pour li antre. Egzakteman. E zisteman, George, en kestyon ki ganny leve letan nou pe koz lo mask, se ki, eski nou pou met mask toudilon nou lavi? Ziska ler ki i ava ganny trouve konmkwa ki si i annan nesesite pour nou kapab do without, then we will do without. Akoz COVID, lefet ki i fek aparet 2019, be lemonn antye pa ti konn nanryen lo COVID. Lo COVID-19. Ya. Nou ti konn petet lezot coronavirus avan ki nou'n ganny sans etidye. Me selman COVID, i en learning thing ki nou bezwen fer ofiramezir ki nou ale, e ki nou ava konn en pti pe plis lo li, e once ki nou konn en pti pe plis lo li, nou ava kapab pran bann mezir ki pou kapab adres li a sa moman avek lenformasyon ki nou annan. Mon a donn ou en legzanp. Par egzanp, letan ki nou asize nou regard dan lepase, letan ki nou ti annan bann vag COVID oubyen transmisyon oubyen bann ka COVID, nou ti pran bann mezir vreman, vreman strikt. OK? E par egzanp, dimoun ti pe dir koumsa pour dir nou bezwen al dan en complete lockdown, lot, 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 lot. Konfinnman. La ozordi, nou pe dir koumsa pour dir nou pa bezwen sa, akoz nou konpran, nou konnen, nou konnen ki mannyer i transmet, nou konnen ki bann mezir ki nou devret met an plas pour nou kapab anpes li. OK? E si nou fer sa bann keksoz, e tou dimoun i swiv sa bann keksoz, then i vedir ki sa bann mezir i marse, akoz in ganny proven to work anywhere else. E zisteman, George, letan nou pe koz lo tou sa la, i vin lo sa kestyon sa ki'n ganny met an fors. Mwan, fransman, mon pou dir, mon annan en pti pe lenkyetid, pti pe lafreyer lo sa wikenn ki vini, akoz rezilta ki pou vini, dizon mardi, merkredi, nou pou tande konbyen sif ki'n ogmante. E mon annan en pti pe lenkyetid lo la, me selman tou kou, bann mezir ki'n ganny met an fors, sirtou pour sa wikenn. Annefe, mezir i reste parey. I reste parey. Akoz sa bann mezir, i, parey mon'n dir ou, worldwide, dimoun i ganny met anba bann mezir. I annan ki posibleman petet serten pei ki al en pti pe pli deep ki sa. Par egzanp, Langleter la, right now, mon konnen pour dir zot annan en fine 5000 pounds ki zot in mete lo nenport ki dimoun ki travel an deor lotorizasyon. OK? So, basically, e nou osi nou annan lanmann isi, nou annan spot fine pour pa met mask, nou annan spot fine, nou annan menm 20 000 roupi lamann ki ou bezwen peye, nou annan menm 2 an prizon dan sa public, dan sa lord lasante piblik ki'n ganny gazete e pibliye. So, basically, the thing is, se ki sa bann mezir i reste. The thing is, sa ki nou bezwen prezan nou, se ki dimoun i obzerv sa bann mezir. E mwan mon ti ava, egzakteman. E mwan mon ti ava al en pti pe pli lwen. Pa neseserman mwan, me selman sa ki mon krwar dimoun i devret realize la at this point in time, se ki sa lord lasante piblik, i pa en keksoz Minister Lasante, lapolis, Attorney Zeneral ki devret fer sir ki sa lord i ganny respekte. Nou tou. I responsabilite tou dimoun, tou dimoun, depi manrmay lekol ziska adilt, ziska dimoun ki lo son lili, ki pa kapab bouze. Alright? Ou en dimoun ki lo en lili ki pa kapab bouze, me ou pare pour resevwar viziter from outside your home. Eski ou pa realize pour dir ou pe entrodwir COVID kot ou? Zisteman, Georges, ma aret ou la, ki nou pe dir en dimoun ki pa kapab bouze, tou dernyerman, nou'n tann kot laba, Old People Home, ki'n arive laba direkteman, zot kot zot andan. E i annan lord, personn pa sipoze al laba, e nou'n tande pour dir i annan ka pozitif laba. Ki mannyer sa bann dimoun in ganny sa, kan zot in dan pe asize kot zot, lekel ki donn zot COVID? Wi, be, zisteman, i montre ou pour dir COVID i en keksoz ki, ki mannyer mon kapab dir ou sa? Se ki letan ki ou let down your guard, COVID i ganny sans antre. OK? Sa ki ou devret konpran avek COVID, se ki i en viris, i en living organism like any other living organism. It want to stay here in the world. I pa anvi ganny eliminen. Konpran? Si COVID i pou ganny eliminen, fodre napa imen. You understand? Akoz COVID, son host se imen. Alors, pli imen i pa reste, i pa swiv sa bann lord, i pa met son mask, i pa tenir son distans, i pa lav lanmen, i tous tous son figir, i al dan bann crowded place, i al dan bann enclosed place, san ki pack the place and everything, OK? Sa ki met nou a risk. Ou vwar? So, basically, the thing is, se ki letan ki nou, nou pe asize, nou pe fer tou sa bann keksoz koumsa, se la kot nou anmas COVID. Petet nou, nou pa malad akoz nou ankor kosto, nou ankor for, nou ankor annan tou nou kouraz. So, nou pa santi nanryen, nou pa santi okenn sentonm. Me i pa vedir ki ou pa kapab transmet li. Egzakteman. I pa vedir ki ou pa kapab pran li, anmenn, retourn avek li dan lakour, kot ou vye manman, kot ou vye papa, ki lo en lili, ki pa kapab bouze, OK, akoz se li, letan ki ou pe al donn li en ver delo, ou pe osi donn li COVID. E George, en teks ki'n tonbe lo sa, nou pe koz lo mask sirtou. I dir pour dir en mask ki vre, en. Donk, pour get nou, en mask i kouver zis nou nennen ek nou labous. E sa teks i dir, bonzour Carole, bonzour osi. I dir, what about the eyes? Nou mask i kouver zis nou nennen avek nou labous. Mon mazinen si nou pa kouver lizye, nou pa pou war kler, me selman, en kestyon, en konsern, what about the eyes? Non, be, i annan en kontripsyon ki'n ganny fer. I en shield. Mon krwar tou dimoun in trouve pour dir i annan en shield ki dimoun i mete, e sirtou bann dimoun letan ki zot in trouve bann dimoun ki pe donn vaksen, par egzanp, bann frontline worker kot Minister Lasante, e sa kontripsyon i available. Eski nou piblik i kapab aste sa, i kapab servi? Definitivman, definitivman zot kapab aste, zot kapab servi. Me selman, an menm tan osi, ou ava trouve pour dir, dan bann landrwa travay, ki zot in pran bann mezir zot osi pour zot kapab anpes COVID, ou ava trouve pour dir zot in met en perspex devan zot, zot in met zis de trwa pti trou pour kapab kominik avek sa dimoun par deryer. E li in azir zisteman parey en shield, akoz letan ki ou asize, par egzanp, dizon ozordi, mon pran legzanp, par egzanp, Cable and Wireless. OK? Ou asiz lot kote, sa dimoun i lot kote, i annan en barrier devan li, OK? E ou eterne, i pa ganny afekte li. I pa ganny afekte. I ganny bare. Ou vwar? So, mon krwar sa i osi bann keksoz ki dimoun i devret pran an konsiderasyon pour dir, se sa nouvo normal. Nou pa kapab go back to business like we were before, kot dimoun i enterakte avek kanmarad, nou koz en pti parol dan zorey, whatever, e pa kwa, non. These times are gone. Me selman, George, i ankor annan dimoun ki ankor en pti pe antete, e sirtou la Pak, en. I en tradisyon kot sak fwa Pak, mon kapab dir, en family reunion, en reinyon fanmir, mon pe al kot isi pour Pak, mon pe al isi. Parey nou abitye fer pour Nwel, i parey. E mon pa pou dir ou, pour dir pour napa dimoun ki pou al kot tantin, ki pou al kot isi, pou al kot laba, pou al fer pti dezennen Pak, parey mon dir bomaten, pour manz sa bann bonbon fayo Pak, apre 40 zour karem, i pou annan, George. Konmsi sa bout la, sa pti reinyon fanmir, i pou toultan la, san etandone ki mazinen pour dir ou pa pe ganny drwa ale kot dimoun, i annan sa lalwa ki'n ganny met an fors. Yeah. E i punishable by law, savedir ou annan en lamann tou si ou ganny trouve konmkwa ki ou dan en landrwa ki ou pa sipoze ete. Me selman, ankor, pour kapab dir dimoun, lalwa sa ki permet, sa ki dir ou koumsa pour dir ou bezwen reste dan ou family bubble. Family bubble, i vedir ki sa dimoun ki reste la avek ou. Alright? Now, lalwa pa pou kapab pran azir lo ou si i annan 15 dimoun ki reste kot ou e ou 15 dimoun i pe asize around the table, pe eat ou Easter meal or whatever. Sa i permet ou, parski sa 15 dimoun ki reste la dan menm lakaz avek ou e ki zot pe have a meal. Alright? Me selman, sa ki lalwa i dir ou, se ki ou napa drwa envit ou neighbour. Egzakteman. Ou napa drwa tir tantin Glacis pour anmenn li Takamaka. Ou vwar, akoz letan ki tantin li in sorti Takamaka, e si demen nou trouve pour dir enn dan sa bann dimoun ki ti la, i ganny COVID, ok? Then i vedir ki nou pou bezwen prezan nou al rod osi tou sa bann dimoun ki ti dan sa menm aktivite e Glacis, e al involve en lot fanmir, e sa lot fanmir zot osi zot in mingle avek lezot dimoun ankor. So, ou war kot louvraz i konmans vin en pe difisil. Ou konpran mwan? So, prezan letan ki ou asize, ou regard en dimoun ki ganny afekte, ou bezwen al pran kontak avek 100, 150 dimoun ki'n otour li, alright? E tou sa 150 dimoun ou bezwen al fer tes lo zot, ou bezwen, konpran mwan mon pe dir ou? So, basically, se sa ki ou war ki in angaz travayer lasante, ki ozordi prezan la ki nou pe kapab rekonmans serten servis ki nou ti abitye donnen, akoz ki nou pa'n kapab donn li, se akoz ki tou dimoun in angaze dan COVID. Egzakteman. En pti text, George, ki tonbe letan nou pe koz lo kot lakaz vye dimoun, zisteman. Sa text an Angle, li, i dir, "The old people home were not receiving visitors. It is obvious that the caregivers transmit COVID to the residents." Eski ou partaz menm lopinyon ki sa? Mon partaze, wi. Mon partaze, wi, akoz nou annan sitan kantite healthcare worker. Mon napa sa sif devan mwan. Sa ki mon konnen, se ki i ankor annan health worker ki ankor anba home isolation or whatever, home quarantine, ok? Ki pe esper zot letan kapab fini pour zot kapab retournen. And yeah, they live in a community. That is the thing ki dimoun i bezwen konpran, se ki if you live in a community, okay, then you get the disease of the community. Alright, e sirtou COVID i en infectious disease. Korek? Pa swazir personn, en? Egzakteman, i pa pou swazir personn. Pli zenn dimoun ki'n rikorde ki'n ganny COVID, se en pti baba 2 semenn. 2 semenn, en? 2 semenn. Ki pe arive avek li, ki mannyer i ete la? Ben, non, mon pa pou kapab dir ou egzakteman ki mannyer in gannyen, me selman mon pe dir ou pour dir en pti baba 2 semenn. Savedir, si en pti baba 2 semenn in kapab ganny COVID, then i montre ou pour dir napa personn ki ganny eparnye ladan. Pa zize sa. Egzakteman. I vin koumsa. I vin koumsa, yeah. E en kontribisyon, George, sorti kot en dimoun Praslin, i pe demande, i dir la ki pei in ouver, i dir prezan i annan bann touris ki'n antre dan pei. Bon, pti pe zot in antre la, pandan ki dan sa 2 zour ki'n ouver, zis sa 2 zour ki'n ouver, i dir i annan touris prezan ki pe deside al dinen kot lotel, eski annan, ler touris i antre, e i dir i pe koz lo, met en pwen lo drayver taksi la, en, vi ki annan sa curfew, 10 er diswar, 4 er bomaten, annan sa curfew, i dir sa touris in pran taksi, e letan i sorti dinen, 10 er in fini sonnen, ki mannyer sa touris pou fer pour li retourn avek son kliyan dan lotel ler i annan sa curfew, akoz i bezwen deal ek lapolis la, dan sa curfew. Mon konpran ou, mwan. Mon konpran lo la, me selman sa touris li osi letan ki'n antre Sesel. E sa ki dimoun i bezwen konpran byen, se ki si en konparezon, dizon, mwan mon sorti la ozordi, mon al Dubai, e mon fer en sinifyan laba, lapolis Dubai pou aret mwan pou met mwan dan kaso. Ok? Savedir, letan ki ou antre konman en etranze, ou antre dan pei dimoun, ou bezwen konnen egzakteman ki son bann lalwa ki i annan, e ou bezwen obzerv sa bann lalwa ou osi. Akoz nou osi nou'n ganny rapor, dimoun i dir ek nou koumsa pour dir, touris pa met mask. Me si touris pa met mask, eski nou prezan nou osi nou pou deside pour nou pa met mask? Ok? Oubyen eski i nou devwar pour nou apros li, pour dir ek li koumsa pour dir, e, i annan en lalwa isi. Alright? Ki ou bezwen met ou mask dan piblik. Eski sa bann lotel ki pe akeyir sa bann touris aktyelman? Wi, me selman, mon mazinen pour dir ofiramezir ki nou ale la, dimoun ava, sa bann kominikasyon i ava sorti, akoz, parey mon pe dir ou, it's a learning process, sa bann kominikasyon i ava sorti, e ki sa bann dimoun ava ganny fer konpran pour dir zot bezwen obzerv sa bann keksoz. Me selman, si ou konnen pour dir restoran i ferm 10 er, ou pa pou asiz lo latab ziska 10 er. Ou bezwen fer ou demars pour ou konnen pour dir, be mwan, ok, mon Praslin, mon al dan en restoran Baie Sainte Anne, mon lotel i Cap Samy, whatever, e pa kwa, alors mon bezwen donn sa letan pour taksi kapab anmenn mwan, e sa drayver taksi osi ganny letan retourn se li avan 10 er. Sa drayver taksi, i pou bezwen pey en lamann, li, i ganny trouble dan Natirelman. Me selman, si en konparezon i kapab prouve pour dir sa, mon mazinen pour dir i annan serten, sa, be selman, the thing is, se ki letan ki, non, non. The thing is, se ki letan ki dir pour dir ou annan, at 10 PM, nobody should be on the road, apard bann servis esansyel, ok? E si ou ganny trouve pour dir ou pa en servis esansyel, then you should not be on the road. You should be in your premises, dan lakour kot ou, ou kapab dormi dan ou zarden si ou le, pa en problenm, me selman ou kot ou. Ou kot ou. Within the curfew time, eh? Yeah, that's right. En lot keksoz, mon konnen i pa en deba la, George, nou a gete mannyer nou kapab koz lo la, e nou parl en pti pe lo menm laliny, letan ki pei in ouver, tou sa bann kestyon, letan ki pei in ouver, se pei in ouver, touris pe antre dan pei, parey ou dir, i annan ki deside pa met zot mask, ler dimoun i ganny dir met mask. Prezan i annan bann operater kazino, touris in antre, pei in ouver, bann operater kazino, zot pe demande kan ki zot pou vin operational, prezan la ki pei in ouver, partou i ouver la ou pe gete. Zot pa ankor dir, pa ankor ler pou ouver. Kot i konsern bann biznes, nou, kot lasante piblik, sa ki enportan, se ki nou bezwen asize, egzamin risk ki annan. E nou konnen pour dir i annan fason ki nou kapab mitigate sa bann risk, pour nou kapab fer sir ki sa bann risk i vreman desann lo minim oubyen zero. So, basically, nou pe travay avek sa bann lendistri. I pa neseserman vedir ki nou pa pe, so nou deza dan konversasyon avek zot, nou deza dan bann lesanz avek zot, nou deza pe travay. E natirelman, letan ki en biznes i fonksyonn konman en biznes, etandone ki nou dan nouvo normal, e ki nou dan nouvo fason ki mannyer nou pou operate. So, tou sa bann biznes i bezwen vin avek sa ki nou apel en SOP. SOP i vedir i donn ou en pti pe son operational guideline ki mannyer i pou operate. Ok? Si i pou ferm en slot machine la, i pou kit sa enn la ouver, i pou ferm sa lot akote li. Si i pou met en shield, e tou sa bann mezir i ti deza pe ganny pran depi avan. Alright? Me selman, ofiramezir ki nou ale, tou keksoz i pou bezwen retournen. Me selman nou pou bezwen rod en fason ki mannyer i ganny fer. I ganny zere. Zere, pour li pa anmenn sa risk kot dimoun i kapab atrap COVID dan ou premises. E letan ki nou lasante piblik nou'n satisfe avek sa, then i vedir ki nou pa war okenn rezon akoz nou bezwen kontinyelman restrikte sa bann biznes pour dir ek zot koumsa reste fermen. Ou war? Me selman sa ki dimoun i bezwen konpran, se ki la, a se moman, nou annan community transmission. Community transmission, letan ki i dir ou i annan community transmission, akoz ki i ganny sa non community transmission, se akoz ki nou pa konnen lekel ki pou dan nou. Nenport ki dimoun ki ou rankontre dan ou lavi, i annan en potansyel pour li donn ou COVID. Ki sa touris, ki sa dimoun ki pe asiz obor ou dan bis, ki sa dimoun ki obor ou dan STC letan ki ou pe fer ou shopping. Nenport ki ou pas obor. Egzakteman, ki sa dimoun ki pe frot avek ou dan lari bazar, parey zot menm zot dir, i plen ek lari bazar. Akoz si ou santi pour dir ou a risk, e ki ou pe antre dan en landrwa koumsa, e ou war pour dir i kaziman enposib pour ou kapab pase, pour ou kapab antre, be pa ale. Ou war? Oubyen esper apre pour... Anfen, mon mazin sa parol, Dokter Gédéon, si napa nanryen pour fer ek nanryen, pa fer nanryen. Pa fer nanryen. Ou war? Akoz ki ou pou antre dan en landrwa, pour fors ou la rantre dan en landrwa, zis pour al anmas en risk, al anmas COVID, e apre retourn avek dan lakour. Ou vwar? So basically, sa ki dimoun i bezwen konpran, se ke letan ki nou dir community transmission, i vedir ki nou pa konnen nou. Ou letan ou ava vini, ou ava dir ek nou koumsa pour dir, be oke, mon ti an kontak ek Carol, mon ti an kontak avek entel, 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 entel. Oke? Be nou pa konnen nou lekel, konmsi ki ti konmans sa, akoz i dan kominote, savedir tou dimoun, i kapab en marmay lekol i kapab donn ou COVID, akoz i annan marmay lekol ki nou'n dekouver pour dir zot in ganny COVID zot osi. E ki zot, kot zot in ganny COVID, zot in ganny li dan kominote. Egzakteman. Ou vwar? So, letan ki dan kominote, i vedir ki nenport ki dimoun, ou antre dan en laboutik, ou konnen pour dir laboutik pa kapab pran plis ki de dimoun, oke, selman i pack avek 10 dimoun anndan. Nou tou nou anvi antre pour nou sot. E letan ki nou konnen pour dir laboutik i ferm 6 er, nou tou nou esper 6 er mwen 5 pour nou al laboutik. Ki vre. Ou vwar, la kot problenm i vini, akoz sa boutikye, i bezwen ferm son laboutik 6 er li. Oke, akoz ki ou bezwen esper 6 er mwen 5 pour al laboutik? Kan ou konnen pour dir 6 er li bezwen fermen. En gran lazournen devan ou pour al laboutik. Egzakteman. Ou vwar? So, basically, sa menm sa ki nou ti anvi konmsi ki dimoun i ganny konpran pour dir se dimoun ki pou donn ou COVID, akoz se COVID i dan dimoun. Se dimoun ki pe anmenn COVID kot zot kanmarad. Ou vwar? E Sesel, si ou pe tann nou la bomaten, sa gran wikenn ki pe vini la, i annan Vandredi Sen, Sanmdi Sen, Dimans Pak, Lendi de Pak. Silvouple, annou al en pti pe pli boner laboutik e osi annou sey pran en pe bokou, bokou moderasyon, parey nou'n dir, se nou menm nou ki pou donn en lot nou menm nou COVID, parey Kreol i dir. George, nou a pran de pti teks. Korek. I dir, bonzour Carol, demann sa msye ki pou arive avek kliyan ki depar granmaten. Ou pou pran sa enn, oubyen nou a pran en lot? I oke. Ou mazin sa enn dan ou latet. Apre sa enn i dir bonzour, dir Msye Madeleine, Ricam i dir li bonzour, i pe tann li. Ricam. Oke, Ricam, Msye Madeleine in tann ou sa enn. Oke, mon a pran sa enn, i dir bonzour a tous, Msye Madeleine. Ki ou pwennvi lo kote Minister Tourizm ki pe defavoriz bann frontline staff pour rezon lasante ki pa pe kapab pran vaksen? Eski drwa imen pe ganny vyole? So, ou mazin sa de, Msye Madeleine, a pran sa de, sa enn premye ki'n dir ki pou arive kliyan ki depar granmaten? Mon mazinen pour dir, kliyan ki depar granmaten, parey mon dir ou, si ou annan en rezon veritab akoz ki ou devret lo semen dan letan curfew, parey nou apel li, oke, dan sa letan kot nou dir tou dimoun stay at home, pa bouze, then ou kapab sa. Me selman, the thing is, se ki mon mazinen pour dir la, a se moman, vi ki Komisyoner Lapolis ki donn permisyon pour ou kapab travel dan sa letan restrikte, mon mazinen pour dir la, i le moman osi kot dimoun i fer zot laplikasyon. Si ou konnen pour dir ou en omnibus, ou sipoze anmenn kliyan 2 er bomaten pour li al pran son flight, pour li al sa, la i moman kot ou devret apros zot e rod en permisyon pour ou kapab marse dan sa ler. Ou vwar? Sa i pa lasante piblik ki pou fer pour ou. Sa i Konpran? Ou. Sa i ou. Al ver lapolis la, al ver lapolis e rod sa permisyon. Oke? E apre, lot ti, lot ti dir, ki ou pwennvi lo kote Minister Tourizm? Annefe, i annan de kestyon ladan li. Premye i dir ou, ki ou pwennvi lo kote Minister Tourizm ki pe defavoriz bann frontline staff pour rezon lasante ki pa pe kapab pran vaksen? Apre lot i dir, eski drwa imen pe ganny vyole? Lo sa size vaksen, enn bann keksoz se ki i pa en kestyon vyol drwa imen, akoz drwa imen i toultan siprenm. Savedir ou drwa imen i reste ou drwa imen, me ou drwa imen, sa ki dimoun i devret konpran, se ki i aret kot i konmans afekte serten lezot dimoun. Sa ki dimoun i devret konpran. Savedir, akoz ki mwan mon annan en drwa pour mon kapab enjoy mon lekor, mon pa kapab asize met mon lanmizik full blast dan lakour e ekspekte ki dimoun i ava otour mwan i pou oke avek sa, akoz zot pa ti anvi tapaz at that time. Savedir la, se la kot mon drwa imen pour mwan in sirpas sa ki, e konmans impede lo drwa imen en lot dimoun. Oke? So, pour retourn en pe lo sa size vaksen. The thing is, se ki si ou en frontline worker, e ou pe travay avek piblik, ou pe travay, ou pe ekspoz ou avek piblik, e parey nou'n dir, COVID i transmet imen a imen. Savedir tou dimoun ki prezant devan ou, i en potansyel pour donn ou COVID. Korek? Egzakt. Good. So, basically, si nou pran sa, then i vedir ki, e nou'n trouve atraver Old People's Home en konparezon pour dir vaksen works, akoz sa bann dimoun zot in ganny vaksinen e zot lenfeksyon in antre kot zot e i pa'n afekte zot dan sa fason ki mannyer nou ti ava ekspekte i afekte zot, e laplipar zot, zot napa ni en sentonm, ni enn. Ou vwar? So, i montre ou pour dir sa vaksen i marse. So, ki vedir ki se sa rezon akoz ki nou, nou pe ankouraz dimoun, ankouraz dimoun pour zot, nou tou, annou pran nou vaksen. Me si prezan ou santi pour dir pour en rezon relizyon, lot, ki ou pa kapab pran sa vaksen, that's okay. Me selman i pa neseserman vedir ki dan ou landrwa travay, si zot santi pour dir akoz ki ou pa'n ganny vaksinen, ou pa pe kapab kontinyen fer sa louvraz parey ou ti fer avan, zot pou bezwen osi zot pran zot aksyon e dir ou konmkwa ki si mon annan en louvraz deryer dan lofis, mon a met ou, me ou pa pou kapab al dan frontline laba devan pour ou kapab ganny kontak avek piblik, akoz ou pe ekspoz ou lekor avek en risk ki i pou afekte mon outcome, mon lakonpannyen, mon reveni, tou mon bann keksoz, parski letan ki ou pou lo karantenn, ou pou isi, ou pou laba, lekel ki ranplas ou? Letan ki ou dan izolasyon, lekel ki ranplas ou dan sa travay? Ou konpran mwan mon pe dir ou? So, basically, i vedir ki sa bann landrwa travay zot osi, zot annan tou drwa pour zot kapab osi met serten kondisyon avek ou pour dir ek ou koumsa pour dir zot ekspekte ki ou protez ou lekor a tou moman e ou pran tou bann mezir e ou swiv tou bann mezir ki sipoze met an plas pour kapab anpes sa arive. So, si sa i leka, then i vedir ki, yeah, i toutafe normal lo en kote ki zot dir ou pour dir i pa defavorize ou kont ou drwa imen or whatever, me at the same time osi, ou osi ou annan ou drwa pour ou kapab dir koumsa pour dir ou pa pe pran sa vaksen. Selman lo menm laliny, George, ziska prezan Sesel, i pa forse. Vaksen pa forse, me selman nou tande, sirtou lo Radio Sesel, nou tande pour dir i annan landrwa ki pe enpoz lo son bann travayer pour zot al pran. E si ou pa vin travay avek ou kart vaksinasyon, ou bezwen show ou kart vaksinasyon konmkwa, i pe dir ou pa vini. Dan en lot fason, i pe koz endirek avek ou, konmsi i pe enpoz lo ou, menm si pour le moman i pa ankor forse pour ou pran ou vaksen, ou santi i annan sa enpoze ki dir ou al pran ou, ou bezwen al pran ou vaksen. E ler ou fini al pran ou vaksen, ler ou pe vin travay, anmenn ou kart vaksinasyon pour mwan. I annan en pti pe sa, so apre nou bann landrwa travay osi ki call nou, ki zot dir zot pe ganny dir, al forse plito, al pran zot vaksen, akoz i dir ou koumsa si ou pa pran ou vaksen, pa vin travay ankor. Mon toutafe konpran. Akoz si en konparezon, dizon ou en stevedore, ou travay lo bato, e lo sa bato i annan en kantite etranze, e sa bann crew i sanze detanzantan, so i riske ou end up avek crew ki pa'n ganny vaksinen, akoz dan pei kot zot sorti laba, kekfwa zot pa ti ankor ganny sans pran zot vaksen. OK? So, basically, akoz letan ki ou pe travay la anler lo en bato ton, i deza dan en landrwa ki en pti pe restrikte, si ou le, e ki ou bezwen fer fas avek sa bann dimoun. So, mon mazinen pour dir sa lakonpannyen li menm li, i bezwen protez son lentere. E son lentere se ki sa bato i vini, desarze, de zour, i retourn lo lanmer, i al lapes avek son full crew. Parski i fonksyonn avek en full crew. OK? So, si i annan oubyen de oubyen so, par egzanp, la tou dernyerman, i annan, mon krwar, plis ki trwa, kat bato ki'n ganny met, pa'n kapab travay. Ou vwar? An karantenn. Egzakteman. So, basically, i fer ki sa lakonpannyen in perdi larzan. OK? E si ou ki lakoz, akoz ki ou pe anmenn sa pert lo sa lakonpannyen, then mon mazinen pour dir sa lakonpannyen i annan tou drwa pour dir ou koumsa pour dir, be, sorry, si ou pa'n pran ou vaksen, mon pa pe kapab permet ou mont lo bato. Ou konpran? I pa'n defavoriz ou li. Savedir ou prezan ou annan en swa, ou anvi mont lo bato, ou anvi kontinyen fer sa louvraz, OK? Sa i en prerequisite pour ou kapab kontinyen travay dan sa soz, parski menm lakonpannyen deor enternasyonal ki annan sa bann bato, i pe met sa mezir lo ou, isi osi bezwen met sa mezir lo ou. So, si sa i le ka, then ou annan en swa, ou pran ou vaksen, oubyen ou dir avek ou lakonpannyen, si i annan en pti louvraz ater, lo por, whatever, kot mon pa ganny kontak avek piblik, mon a fer sa. Ou vwar? So, ou annan sa swa. Me selman, the thing is, se ki at the same time osi, parey mon pe dir ou, i annan sa bann presizyon osi ki pou ganny mete. Sa i en komansman. I en komansman. I annan serten pei ki pe koz vaccination passport. I annan serten pei ki pe dir, i annan serten flight ki'n deza fini konmans dir ou koumsa pour dir si ou'n pa ganny vaksinen, ou pa pe antre lo son avyon. Ou vwar? So, basically, i vedir ki, sa mon pe dir ou, dimoun i annan en swa. Me selman si ou prezan ou santi pour dir demen ou anvi sorti Sesel, al en konze deor, ok? E ki enn bann keksoz ki ou bezwen fer, se annan en kart vaksinasyon e ou pa'n pran vaksen. Then kaziman i pou enposib pour ou kapab board en flight. Ou vwar? So, dimoun i annan en swa pour li swazir si i anvi pran vaksen, si i pa anvi pran vaksen. Nou Sesel, sa ki i enportan pour nou, se ki nou bezwen reach sa herd immunity, ki vedir ki ofiramezir ki nou ale osi toultan nou pou bezwen kriy serten kantite dimoun ankor pour ganny vaksinen, parski si i annan serten ki'n kit pei, par egzanp, si bann GOP holder an konparezon, i form parti dan sa herd immunity, e zot in fini zot kontra, zot pe ale, ok? Then nou bezwen ranplas zot pour nou toultan kit sa 70% popilasyon ki'n ganny vaksinen. Konpran? So, basically, i vedir ki vaksinasyon i en keksoz ki pou go on as we go along. Alright? Me selman pour nou kapab ganny sa herd immunity, nou bezwen 70%. La pour le moman nou pa ankor arive. Nou pa ankor arive, George. Nou pa ankor arive. Ou vwar? E sa ki dimoun i bezwen konpran, se ki i osi en pti pe ou responsabilite, akoz letan ki ou'n asize, ou'n dir koumsa pour dir, mon pa pou pran vaksen, ou napa neseserman en rezon zistifyab par deryer, e sa akoz ou pa'n anvi pran, ou pa pe pran. Me the thing is, se ki ou pe met ou lekor a risk. E a risk pour ou kapab pa zis ou, me ou fanmir a risk, ou kominote a risk, ou zanfan a risk, ou granmanman ki lo lili kot ou a risk. Ou konpran mwan? E apre, byensir, the thing is, se ki letan ki landrwa travay osi, i met serten regleman avek ou pour dir ou, pour dir, be, this is the way ki mannyer ou behave, ok? Then, ou pou bezwen konpran pour dir, sa bann regleman i vin akoz ki sa i en mezir osi, i form parti, par egzanp, menm parey avek lav lanmen, met ou mask, tenir ou distans, vaksin ou lekor. Menm zafer menm. Egzakteman. George, nou a pran de trwa text, mon pa oule, mon pe fer tou mon mye pour mon lir zot text ki tonbe, George. E nou konmans, sa enn i dir bonzour, mon pe demande si napa en nimero konfidansyel pour dimoun call nou ler nou war bann fanmir tou le Dimans sorti dan lezot distrik, vin kot zot kanmarad dan lot distrik ki nou'n koz lo la, ki sa bann fanmir i travay dan diferan landrwa, nou pa konnen kot nou pou telefonnen. Eski i annan en nimero konfidansyel? Lapolis. Ou telefonn lapolis. Lapolis ki sipoze, so, zot ki donn fixed penalty, zot ki obzerv sa, ki la, ki mannyer mon kapab dir, ki fer sir ki nou bann lalwa i ganny respekte. Vwala, ou ki'n text nou, call lapolis pour sa ki'n dir nou, e menm lo enn ou manm ou fanmir. Me selman i annan, mwan osi mon enn parmi, i annan dimoun ki perdi en pti pe konfidans, konfyans avek lapolis, George, akoz i annan lapolis, zot dir ki lapolis, menm si ou'n fer en keksoz konfidansyel, en call konfidansyel, de zour, trwa zour apre, sa dimoun i konnen pour dir ou ki'n call, ou ki ti call lapolis lo li. Well, mon pa pou kapab dir ou si i annan sa, si i ankor annan sa. Mon konnen at one point, posibleman petet wi, kekfwa i ti le ka, me selman mon konnen pour dir la anba en nouvo ladministrasyon, petet nou devret kekfwa rekonmans fer konfyans e donn sa bann dimoun nou korperasyon osi, pour zot kapab fer zot louvraz byen. E parey mon pe dir, zot ki sa. ou trouv en boutikye konparezon dan ou vwazinaz ki pa pe respekte lalwa, li menm li en boutikye, son mask i anba son manton, selman i pe servi piblik, ou call lapolis. Akoz letan ki ou call lapolis, ou konnen ki pou arive, lapolis i pou anmas tou sa bann levidans, e letan ki nou, kot Lasante Piblik, nou konnen, nou pou fermen sa biznes. Akoz si ou pa pe respekte lalwa, nou ferm ou. Ou vwar? E se sa. E i annan laboutik ki nou'n fermen, ziska ler ki zot in enplimant sa bann mezir, e apre zot in reouver. E sa i aplik pour tou biznes. Tou biznes ki'n ouver, restoran and everything. Par egzanp, enn bann keksoz se ki nou'n dir pour dir bann restoran, zot sipoze resevwar kliyan, met zot asiz lo latab, manze e al se zot. Nou pa sipoze vin fer danse, nou pa sipoze vin fer karaoke, nou pa sipoze vin fer bann keksoz koumsa. Akoz danse i en enteraksyon close contact. Egzakteman. Ou konpran? E nou, mon pou pran ankor de text, George, en, dir bonzour. Sa msye i eksplik tre byen, be akoz nou bezwen pran nou, sa msye i eksplik tre byen akoz nou bezwen pran nou vaksen. Si ou pa anvi pran, i annan en konsekans, pa zis lo ou lekor, me avek lezot. I dir, konpran silvouple, sa plito en statement ki'n anvoye, George, e ki mon tonm dakor avek, i dir, ki pou arive si sa vaksen ki nou'n pran pa efektiv e ki sa varyan Sesel ki nou pa ni konnen, mon pa tro sir si i annan en varyan Sesel, George, ou a dir nou, konbyen immunity en dimoun i gannyen ler i ganny COVID li menm? Well, pour le moman, sa ki nou'n obzerve avek vaksen ki nou pe donnen, se ki i anmenn sa proteksyon ki nou ti ava anvi i anmennen, e sa in prouve i anmennen. All right. Sa ki osi relevan, se ki si i annan serten lezot varyan ki vini, ki sa vaksen pa'n ganny fer pour protez nou kont sa varyan, then at that point, nou bezwen enplimant serten mezir, swa si nou bezwen rekrir zot ankor pour donn zot en lot menm vaksen ki petet in ganny boost up prezan avek, pour li kapab kontrol osi sa varyan ki la. All right, sa current varyan ki la, then nou pou bezwen fer sa. OK? Par egzanp, letan ki nou pran flu vaccine ki ganny donnen dan bann pei Lerop an konparezon. Flu vaccine, tou le lannen ou bezwen al pran. I pran tou le lannen. Ou konpran mwan? So, basically, i vedir ki at that point, nou ava pran sa desizyon. Kot i konsern sa bann test ki'n ganny anvoye, nou'n fini ale, nou pe esper rezilta. So, once ki nou ganny rezilta, nou ava konnen si vreman i annan en varyan, ki varyan, si South African variant, si Brazil variant, si UK variant, whatever variant ki ava annan. E byensir, nou ava bezwen osi prezan konmans travay avek bann reserser, bann syantis pour nou regard egzakteman si sa bann keksoz ki nou'n donnen, sa bann vaksen ki nou'n donnen, i protez nou kont sa bann varyan. E sinon, then nou ava bezwen pran bann desizyon pour nou kapab adres sa. E en text la, plito, mon krwar li en pwen konsern, George, i dir, bonzour Carol, bonzour George. Lapolis, zot menm, zot pa serye, letan nou fer koz lapolis, mon mazinen sa text in tonbe. Lans i plen, me gard i vin zis forse 20 minit. Lotorite in perdi kontrol, pa pou kapab sarz personn. Tro bokou dimoun ki pa pe ganny sarze. Sa mon krwar i en konsern. Mon pa konnen si ou le partaz en pti pe. Non, me selman, i retourn ankor lo sa ki nou dir en shared responsibility. OK? Si ou en paran, ou annan ou zanfan 15 an kot ou, mon krwar i ou responsabilite pour ou konnen kot ou zanfan 15 an i ete. Egzakteman. I pa le akoz ki'n ariv Dimans, les li ale, i desann avek son bann zanmi, i ale, i ranpli lans, e apre, tanto i monte, i anmenn COVID kot ou. E mon kontan sa spot ki'n ganny fer lo televizyon, i dir ou COVID i gratwit, menm parey avek vaksen, i gratwit. Egzakteman. OK, savedir COVID ou ganny li avek nenport ki dimoun. E ben dimoun ou pa bezwen aste COVID. COVID ou pase anvil, taler ou anmas COVID, ou mont avek se ou. Konpran? So, basically, the thing is, sa ki dimoun i devret konpran, se ki nou, nou bezwen nou osi pran nou responsabilite. E sa, pour obzerv sa bann lalwa, pour fer sir ki sa bann lalwa i marse, i en shared responsibility, nou tou, nou bezwen fer li. I pa lapolis, akoz sa bann lalwa ki'n ganny mete, i pa la pour protez ni zis travayer lasante, zis lapolis, and so on, me i la pour li protez nou tou. Tou dimoun. Savedir depi en pti baba, depi zour ki i ne, menm letan ki i ankor dan vant, Ou vwar? Sa lalwa i deza aplike pour li osi. I pe protez li. Ou konpran? Kanmenm i pa konnen. Ou vwar? So, basically, i fer ki nou tou nou bezwen pran nou responsabilite e nou tou nou bezwen ouver nou labous. Regard sa, si en konparezon, dizon, ou dan bis, OK, en dimoun i vini, i vin asize dan bor ou, son mask i anba monton, ou pa kapab dir li nanryen, selman si i pil lo ou pous, ou pou dir li kek keksoz. Ou manz lipye. Be ennler, dan serten sans, Carol, si nou pran nou pou ziz sa, be plito i pil lo ou pous, at least ou konnen pour dir ou pous in fer mal en pti moman, apre in pase, sa douler in OK. Alright? Ki in donn ou COVID, ki ou'n end up dan karantenn, dan izolasyon, lo en vantilater, e i kapab vin lanmor tou. Se sa. Ou dan sispans la, ou ganny COVID. Egzakteman. Ou vwar? So, basically, akoz ki ou pa kapab dir li, be mon frer, be met ou mask, OK? Ou konpran? So, i en responsabilite ki nou tou nou bezwen partaze. George, nou pou termin avek sa de dernyen teks, apre mon pou donn laparol pour konklir. Sa i dir, bonzour, konbyen iminite en dimoun i gannyen ler i ganny COVID, menm si i pa pran vaksen? E sa enn la, li, i dir koumsa, sa vaksen Sinopharm, ki son lifespan dan lekor dimoun? Annefe, se sa. The thing is, se ki ofiramezir ki nou ale, ki nou pou konnen si vaksen i pou last pour 1 an, si i pou last pour 6 mwan, si i pou last pour 2 an, si i pou last pour 4 an, kan nou bezwen al repran en lot jab, ofiramezir ki nou ava ale, sa nou pou konnen. Sa zot pou konnen. OK? Nou pa ankor neseserman konnen, menm pour Pfizer, menm pour Moderna, menm pour AstraZeneca, menm pour tou sa bann lezot vaksen ki pe ganny donnen, personn pa konnen ziska prezan konbyen letan i pou last. Me selman, definitivman, letan ki ou lekor i fer fas avek en lenfeksyon, i annan serten antikor ki ou lekor i prodwir, e se sa ou iminite, OK? So, basically, fer ki ou lekor i konnen pour dir in fer fas avek sa e ki i sa. I annan serten vaksen ki last to a lifetime, par egzanp, yellow fever. I enn bann vaksen ki nou'n vwar la, ki ou pran ou one shot and it's lifetime. Ou pa bezwen retourn ankor pour al repran ankor en lot. OK? Me selman, kot i konsern vaksen pour COVID-19, akoz COVID-19 i en organizm ki pe kontinyelman evolye, li osi pe readapte, e li readapte zisteman akoz i anvi sirviv, li osi i anvi reste vivan lo later. Konpran? So, basically, i readapte, i remodifye son lekor pour li kontinyen enfekte dimoun. E akoz dimoun ki pou bezwen anmenn li kot lezot dimoun. E zis i sanz son pattern. Zis i sanz son pattern, e ofiramezir ki li i sanz son pattern, then nou, nou pou bezwen reakte avek sa, e nou pou bezwen esey rod fason ki mannyer nou kapab kontrol li. Osi nou bezwen sanz nou pattern, nou konpran. Egzakteman. Egzakteman. Ou vwar? Lo sa not, George, mon pou dir ou mersi bokou pour vini la bomaten. Mon byen kontan mon'n ganny ou akoz nou koze toulezour nou de. Ou menm ou ki dan mon bann dimoun, dan topik tou le Mardi, e ozordi, mon kontan ler, yer letan ou dir mwan, mon pou vin ek ou mwan menm. Mon tre kontan mon'n ganny ou la bomaten. George, parey mon dir, Sesel, i sa dimoun, mon kominikasyon dan Minister Lasante ki dan Mardi, dan mon tou topik, tou dimoun pou vini. Ozordi, in vin li menm, Msye George Madeleine. Bonzour, mersi bokou. Mon konnen travay la. Pas en bonn zournen ozordi. E mon swet ou tou le meyer, bon kouraz. Sirtou bann frontline workers. Mon swete mon war ou tre byento. Fodespere. Fodespere. Msye, mwan osi mon tre kontan mon'n ganny sans partisip dan sa progranm, e mon kontan ki piblik in fer sorti sa remark konmkwa ki mon eksplik byen. Wi, sa i mon louvraz, mon louvraz toulezour, kot mon bezwen donn ledikasyon piblik. Mwan sa ki mon ti a kontan termin avek, se dir avek dimoun, pran zot responsabilite, stay safe. Protez zot lekor, sirtou dan sa weekend ki pe vini, reste dan ou circle, dan ou family bubble, pa al tro al dan sa bann gran group dimoun, pa tro al tro gran, fer tro gran lafet avek dimoun ki ou pa konnen, ki ou pa abitye, ki pa reste ansanm avek ou, OK? E ki definitivman nou ava kapab sirviv sa 4 zour ki devan nou. Nou pa pou mor, George. Yeah, en? Nou pa pou mor. Annefe, se sa the thing is, se ki i annan en kous popilasyon ki pa ankor ganny vaksinen. E zot, definitivman, wi, zot a risk pour zot kapab ganny bann maladi sever, e maladi sever, yeah. Sa ki dimoun i devret konpran, se ki i annan 90 000, nou, zabitan Seselwa, me kot i konsern vantilater dan ICU, i napa en gran kantite. I napa en gran kantite. OK? E se sa. So, basically, si ou bezwen enn, ou vwar. Pa annan enn. Mon pa konnen. George. Mon a kit sa kestyon ek zot. Poz sa la. Vwala, se sa ti nou topik konversasyon avek Msye Madeleine.